Былыр-былыр тыа быыһыгар ып-ыраас дэп-тэҥкир үрүйэчээн олорбут. Үрүйэчээн олус үтүө санаалаах, бэрт бэһиэлэй майгылаах эбит. Лыҥкыначчы күлэн, күнү быһа кылыгыраччы сүүрдэн, аара барыларын кытта кэпсэтэн бэрт сэргэхтик олорбут. Уу тула үүнэн турар оттор мастар, сибэккиилэр, ааһан иһэр кыыллар, көтөрдөр бары уу үрүйэчээн, минньигэс уутун иһэн олорбуттар. Сөрүүн уута ордук куйаас күннэргэ олус абыраллаах эбит. Эһиги бары билэргит курдук быйылгы үөрэх дьылыгар Кустук региональнай программа үөрэҕирии министерствотынан бигэргэнэн олоххо киирэн детсадтарга үлэлии турар. Бу Кустук программаҕа тирэҕирэн эмиэ быйылгы үөрэх дьылыгар ытархалаах үөрэх аттаммытын туһунан диэн остуоруйа суруйбутум. Бу остуоруйа үс модултан турар. Остуоруйаҕа оҕо бу бэйэтэ киирэн остуоруйа геройдарын бэйэтэ ааттаталыыр, оту-маһы бэйэтэ ааттаталыыр уонна бу чинчийии үлэтэ барыахтаах. Биһиги Майабытыгар урут мааманнар олорбуттар, биһи Майабытыгар урут сыаналаах күндү таастар бааллар эбит. Ол иһин бу маны барытын оҕолор иитээччилэрин кытары чинчийэннэр Майаларын туһунан биллиннэр диэн биһиги бу маннык ытархалаах үрэх ааттаммытын туһунан остуоруйа эмиэ атын бөлөххө киирэн үлэтин саҕалыахтаах. Билигин биһиги физкультурнай инструктордарбыт кыһын эмиэ оҕолорун кытары физкультура дьарыктарыгар үрэххэ аналлаах оонньууларын көрүөххэйин. Уонна ыам ыйын 15 күнүгэр аан дойдутааҕы кыра өрүстэр уонна кыра уулар күннэринэн биһиги видеоклип устуохтаахпыт оҕолорбутун кытары. Бу буоллаҕына эмиэ үрэҕи харыстыаҕын диэн ыҥырыылаах клип буолуохтаах. Бу клипка ананан Тархалаах Үрүйэчээн диэн ырыа уһуруллубута, ону баһаалыста ис хоһоонун мин эһиэхэ кыратык ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Кылыгырыы устар уу, сырдык санаа сыдьаайдаах, кыһын күһүн, саас сайын сүүрүктэрэ тыргыллар. Үйэлэргэ уста тур, ытархалаах үрүйэ, үйэлэргэ сүүрдэ тур, үрүйэчээн үрүйэ. Оҕо аймах ырыата эн аттыгар чугдаарыа, оҕо аймах күлүүтэ эн аттыгар лыҥкыныа. Үмүөрүспүт үөттэриҥ отун-маһын сибэккин куруук чээл күөх турдуннар, майабытын киэргэттиннэр.